Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 23 tarík Januari 2026. Onorar muúntu Bormar bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, ziyán Bormar bútore cokto asé, coktor mazé de asé, 28 zon foijjonto de asé, Mog bái ókkolore de asé, hótom gorí félaiye de, ziín niki Bormar militarir torfóttun hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé, yar age ziín militari loiyaré de asé, Mog bagi loiyaré de asé, maramari lorai óil de asé, kintu kessú militari ókkol dái goi de, tarár femili ókkolore de asé, Mog bagi ókkolor torfóttun bondi rakkíl de, héndilla manúic ókkolore de asé, arekbar militarir torfóttun hawaiya hámla gorónor zoriya 20 zon foijjonto manúic mori giyói, aró 30 zon foijjonto de asé manúic ókkol gáil óiye de militarir hámlar zoriya. Militarir hámlar zoriya militarir torfóttun ziín femili ókkol accíl, tará gáil óiye hén hiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun leikké de, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdu de Busidongor mazé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé, ziín ducmon ókkol Mog bagi ókkol asé, tará loiyaré de asé din bodin lorai ókkol, maramari ókkol ódde héçe, din bodin Mog bagi ókkol de asé hótom ódde, din bodin de asé Mog bagi ókkol jahannamor mazé zadde, hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró de asé Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé de asé din bodin Mog bagi ókkole de asé buúñ ókkol, main ókkol garonor zoriya de asé Bangladecor estaniyo manúic ókkol, ar de asé Arkanor zobinor mazé ziín niki mozlum koum ókkol bocobac gorédde awam pablik ókkol asé, tará din bodin de asé buúñor mazé, mainor mazé foriyaré de asé gáil ódde, moredde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foila cúrur mazé ziyán niki Arkanor bútore cokto asé, coktor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun hawaiya hámla gorónor zoriya de asé, ziín niki Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol, ziín niki Mog bagi ókkol de asé adda de zaga ókkol asé, hín militarir torfóttun de asé saik goríyaré dóri faronor zoriya Mog bagi ókkolore lossor faiyé de héndilla thaimor mazé militarir torfóttun de asé goto háliya 4 baze de asé hawaiya hámla gorónor zoriya de asé 28 zon foijjonto de asé Mog bagi ókkol mori giyói. 16 zon foijjonto Mog bagi ókkolor áttheng síra, holla síra, héndilla lot faiyé hén hiyaré de asé militari ókkolor midiyar torfóttun leikké de dahá zar. Aró din bodin ziín Arkanor bútore Mog bagi ókkol, ducmone bagi ókkol ziín asé, tarare hótom goríbolla buliyaré militarir torfóttun, zalem sorkaror torfóttun din bodin kucíc mehénnot goríyaré zar hén hiyé de dahá zar. Aró dhoilla bodhoilla zagar mazé, fottí ekkán zagar mazé militarir torfóttun ziín bagi parti ókkol asé Arkanor bútore, Bormar bútore, tarare de asé hótom goríbolla buliyaré din bodin kucíc mehénnot ókkol gorér hén hiyé de dahá zar. Aró Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumore yar age zendilla zalem sorkare zulum goijjíl héndilla de asé Bormar bútore Arkanor mazé ziín ehón Mog ókkol, Buddhist ókkol asé, tarare yó de asé militarir torfóttun zulum ottacár goríbolla buliyaré din bodin kucíc mehénnot ókkol gorér hén hiyaré de asé Mogor midiya ókkole leikké de dahá zar. Toi aró de asé yar age ziín niki militari loiyaré, Mog bagi ókkol loiyaré lorai maramari óil de asé, héndilla thaimor mazé beca beci militari ókkol de asé dái goi, kessú Mog bagi ókkol loiyaré de asé selendar ói giyói goi. Hítarar femili ókkol de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé ziyólor mazé de asé tarare bondi gorí rakkíl, héndilla kessú manúic ókkolore de asé militarir torfóttun hawaiya hámla goijjé hén hiyaré de asé Mogor midiya ókkole leikké de dahá zar. Ziín niki Mogor midiya ókkole leikké de tarár torfóttun hoódde ziín militarir femili ókkol asé, tarare de asé eri dibar thaim de asé hañsá ói goi, héndilla thaimor mazé de asé militarir torfóttun tarár uore hámla salaiye, tarare nosinonor dara Mog bagi buli tháariyaré de asé tarare hámla salaiye hén hiyaré Mogor midiya ókkole leikké de dahá zar. Manúic ókkol moijjé de asé 20 zon foijjonto, 29 zon foijjonto manúic ókkol gáil óiye de asé. Hín de asé militari ókkolor femilir manúic, tará de asé ziín niki biçi fuzzíyan hén hiyaré de asé Mogor midiya ókkole leikké de dahá zar. Ze manúic hínore de asé eri dibar thaimor mazé militarir torfóttun hawaiya hámla gorónor zoriya beca beci manúic ókkol moijjé, ar de asé 29 zon foijjonto de asé gáil óiye, tarare de asé ehón foijjonto dabai gorár mazé, dhaktorhánar mazé de asé raikké hén hiyaré hoódde dahá zar. Ziín niki Mog bagir torfóttun militarir femili ókkol bondo gorí rakkíl de asé, hítarare de asé eri dibar thaim óiye hén hiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zútha elzam ókkol lagadde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor bútore Bormar mazé zibá niki zalem bagi asé, ar de asé zibá zalem sorkar accíl, tará dinúar torfóttun de asé mozlum koumore de asé, musolmanore de asé dórmor forok goríyaré Arkanor bútore Bormar zobinor mazé zulum goijjé. Ehón de asé Allar torfóttun de asé tarár bisar cúru óiye, alhamdulillah. Hás gorí de asé din bodin Mog ókkol moredde asé, din bodin zalem sorkaror torfóttun moredde asé, tará tarár mazé dormiyanor mazé awam pablik ó din bodin de asé hótom ódde héndilla dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín mozlum musolman ókkol asé, tarare de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ehónor thaimor mazé de asé zulum gorér, yar agor thaimor mazé de asé zibá zalem sorkar accíl, zibar torfóttun de asé musolman ókkolore de asé dórmor forok goríyaré, dórmore alada goríyaré din bodin zulum gorár mazé accíl. Toi aró de asé Mog bagi ókkolor buúñ ókkol, main ókkol garonor zoriya ziín Bangladecor estaniyo manúic ókkol bordari elakar mazé bocobac goré de asé, Tarár torfóttun de asé din bodin de asé manúic ókkol hoctho ókkol far, beca beci de asé gáil ókkol óddiyo dahá zar. Toi híinolla buliyaré Bangladecór sorkaroré estániyo manúic ókkoloré din bodin de asé bisar ókkol der, onurót ókkol gorér, Bangladecór sorkaror torfóttun de asé bordaror de asé soktottú soktor sáñte de asé mozbutir sáñte fára dibo hén híyaré de asé hoóddiyo dahá zar din bodin fára diya madiya asé. Aró Arkanor zobinor bútore ziín duk dama goríyaré ham horos gorí há de manúic ókkol asé, hítarattún de asé solafira goittí beca beci muckil ói giyói. Arkanor bútore Mongdu Busidongor mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun bum ókkol garai de, main ókkol garai de híinolla buliyaré. Toi aró ziín Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun ziín Arkanor mazé Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla dhoilla party ókkolor de asé missá zút elzam ókkol lagaibálla buliyaré kucíc gorér. Hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkole bum hodún garaiyaré de asé, hítarar bum hítara tulér, kessú fotó mariyaré de asé, fura duniyaré de asé zanaibálla buliyaré kucíc gorér. Rohingya koumor party ókkole de asé bum garaiye Bormar bútore hén híyaré hoibálla buliyaré de asé beca beci cesta ókkol kucíc ókkol gorér. Toi de asé Arkanor zobinor mazé ziín Arkan Rohingya Salvation Army ar de asé Rohingya koumor dhoilla dhoilla partyr báin ziín asé, hítara honó hálotor mazé Arkanor zobinor mazé ziín mozlum koum ókkol asé, ziín mozlum báin ókkol asé, tararé de asé hóti goríbálla, tararé de asé hótom goríbálla nosá. Toi hítara de asé Arkanor zobinottún ziín hókkoré de asé Mog bagi ókkole ar zalem sorkar ókkole hári de félai de asé, híinoré hásil goríbálla buliyaré Arkanor zobinor mazé dórmor uore goríyaré zulum goré de, híinor bodola loibálla buliyaré Arkanor zobinor mazé din bodin mehénnot kucíc goré de, ziín niki awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, tararé zulum goríbálla buliyaré, ziín Rohingya koumor fridom faitar ókkol asé, tararé zulum goré de no de híyan onora fottek zone zano, añára zani. Hás gorí de asé ziba zalem bagi asé, tarár torfóttun de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkolor uore fidororé tuli dibálla buliyaré din bodin kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér. Aró din bodin kessú kessú añárar koum miliyaré de asé Mog bagi ókkoloré de asé sáñt diyaré Rohingya koumor bodnamoré de asé goríbálla buliyaré kucíc ókkol gorér. Aró Mongdur mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun kessú kessú zagar mazé, iskul ókkolor mazé miting goríyaré de asé Mog bagi mazé hámaka gola foribó hén híyaré de asé bola zuri gorér. Ar de asé Mog bagi mazé no gole dóile manúic ókkoloré de asé maiddór ókkol gorér. Aró sámnettún muúntu zaiyaré de asé kothin bábe de asé sáza dibo hén híyaré Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun elan goijjé hén híyaré hoódde dahá zar. Hás gorí ehónor thaimor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mog bagi ókkol loiyaré din bodin de asé maramari lorai ókkolor. Allah pake de asé fottí uggwá Rohingya koumor fridom faitar ókkoloré ar sárbahindoré de asé kafer ókkolor, ziín Mog bagi ókkol asé, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitaiyaré raikké, kamiyabir sáñte raikké. Mog bagi ókkolor gáñthi fara gor zeçé zeçé asé, héçe héçe zaiyaré de asé ar sárbahindor torfóttun hámla gorér, alhamdulillah. Mog bagi de asé din bodin jahannamor mazé zat asé. Allah pake ziín Rohingya koumor fridom faitar ókkol asé, ziín niki sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla de asé ham gorédde, lorai gorédde asé, tararé de asé Allah pake sob somoi zita rakíbálla buliyaré bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríba. Te hás gorí de asé tará nizor cúk cántiré no saiyaré cúdu Allaré razi goríbálla Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókkoré de asé hári de félai de, híinoré de asé azad goríbálla buliyaré, mosjid madrasaré de asé bolondo gorí kúliyaré de asé, mozlum koumoré de asé, Rohingya musolman ókkoloré de asé dini cíkka ókkol di faribálla buliyaré din bodin mehénnot kucíc gorér. Allah pake de asé añáre onoráre fottek zonoré ziín sóiyi sóiyi gorí ham gorédde partyr báin asé, tarár fúañti sáñt diyaré, tarár modot goríyaré de asé Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribálla, jihad gorí faribálla buliyaré kobul gorók. Hás gorí de asé fottí uggwá báin de ziín ARSA r báin asé, ar dhoilla dhoilla partyr báin de sóiyi sóiyi gorí ziín de asé Arkanor zobinor mazé ham goríbálla de asé mehénnot kucíc gorédde asé, tarálla buliyaré Allar hañsé dua goríba. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.